Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Кызылдың чурттаар «Оран-сава айтырыы» деп агентлелдиң оран-сава садып саарар килдизиниң удуртукчузу Өнербаа Быжа-ооловна Түлүш. Чүге Өнербаа Быжа-ооловнаны чалап алганывыс дээрге, сөөлгү чылдарда чүгле бистиң республикада-даа эвес, черле ниити чуртта-делегейде улустуң чурттаар оран-сава болгаш чурттавас оран-сава айтырыгларының талазы-биле, ону садып саарарының талазы-биле мындыг айтырыглар хөйү-биле көвүдеп турар. Бистиң чуртувуста база ону эвээжевээн деп болбас, хүнден хүнче көвүдеп турар база. Силерниң ажылыңарны, силерниң мергежилиңерни ам риэлтор база дивес але. Чогум риэлтор деп мындыг мергежил бистиң Россияда чок болуп турар. Ол дээрге оран-сава айтырыгның талазы-биле агент дээр. Ындыг ийик бе? Бистиң студияга чедип келгениңер дээштиң, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң улуу-биле өөрүп четтирип тур мен, Өнербаа Быжа-ооловна. Мындыг айтырыгга харыылап көрүңерем, бо бир эвес риэлтор боор дээр болза, оран-сава айтырыгларының талазы-биле, садып саарарының талазы-биле агент кылдыр ажылдаар дээр болза, аңаа тускай лицензия херек бе? Экии, бир дугаарында база бисти чалап, оран-сава айтырыы-биле ажылдап турар профессиялыг кижилерни хүндүлеп чалап алганыңар дээш улуу-биле четтирдивис. Ам бо хүнде дээрге оран-сава айтырыы, чурттаар болгаш чурттавас-даа оран-сава айтырыы бир дугаар черде болуп турар. Чүге дээрге өг-бүлелер, чаа өг-бүлелер көвүдеп турар. Ол айтырыы кезээде чидиг боор ийин але. Тускай мергежил дээрге ам, тускай мергежилди бистиң чуртта кайда-даа өөретпейн турар, оран-сава айтырыы-биле тускай өөренир ындыг мергежил өөретпейн турар. Чүге дээрге ол өөредилге черлери чок. Ында ам чүгле менеджер дээрге ам ниити айтырыглар болуп турар. Канчаар садыг-саарылга кылырының дугайында ниити мергежилдер. Ам колдуу ам агенти кижи дээрге бодундан хамааржыр ийин але. Бодунуң чүве билип алыры, кижилер дээш сагыш човаашкыны, бодунуң ажылынга бердингени болгаш бодунуң үезин камнавас, бодун кижилер дээш кайы хире салып билиринден хамааржыр. Черле агенти кижи дээрге-ле ам бодунга бүзүрээн клиентилери дээр-ле ам, клиентилери дээштиң 100 хуу ажылдаар шак ындыг кижилер бар. Садып алыкчылар, ол дээрге садып алыкчылар база бажың кылганда садып турар. Ийе, садып алыкчылар болгаш садып турар кижилеривис болуп турар. Тускай лицензия херек бе силерниң ажылыңарга, кандыгыл? Чогум тускай именно аңгы оран-сава-биле ажылдаар агентство деп ындыг лицензия херек чок. Ында ниити хуу сайгарлыкчы кылдыр налоговый инспекцияга демдегледип алгаштың, налогтарыңар төлевишаан, үндүрүүн төлевишаан, боду ынчаар уг-шиин ынчаар ажылдап чоруй баар. Ниитизи-ле ам 7 дугаар чыл ажылдап турар-дыр. 7 чыл, ийе. Бо 7 чылдың дургузунда сактып көрүңерем, эң-не дүрген саттынган оран-сава. Бо хүн чарлалды бериптериңерге, ынчаш дораан саттына берген дээн чижектиг. Шак-ла ындыг-дыр, оран-савалар ам мээң бо 7 чыл дургузунда ажылдап келгенимде хөй болуп турар ийин, чаңгыс эвес. Чүге дээрге далашкан кижилер, көжер дээн кижилер азы шуут акша-хөреңги талазы-биле бергедей берген дээш, шак-ла ындыг байдалга таваржы берген кижилер база бажыңнарын дүрген садар дээштиң, рынок өртээнден эвээшке салыптарга-ла, садып алыкчылар көвей боор. Ынчан ам садып алыкчыларның кым көргенил, кым баштай алыр мен деп шиитпирлепкенил, ол кижи алыр апаар. Ам чамдык садып алыкчылар болза, мен бир дугаар көрдүм чоп, боданайн дидим чоп, авам-биле көейн дидим чоп дээштиң. Ынчап боданып чадап турда, бир кижи келгештиң, мен алырым ол-дур дээрге, ам ол бир дугаар шиитпирлээн кижи алыр апаар. Ында ам кандыг-даа айтырыг турбас ужурлуг. Чылдан чылче ниити чуртта кайда-даа харын оран-саваның өртек-үнези чылдан чылче көвүдеп-ле турар але. Ийе, көвүдеп турар. Ынчалза-даа чурттакчы чоннуң ниити орулгазы ол деңнелде хевээр артып турар, харын өзер-даа болза, улуг-ла эвес кылдыр өзер. Сөөлгү 10 чылда алыр болза, бир эвес чаңгыс өрээл бажыңның, чаагайжыттынган чаңгыс өрээл бажыңның өртээ 1 миллион рубль өртектиг турган болза, а бо хүнде 3-4 миллион апарган-дыр. Ынчалза-даа чурттакчы чоннуң бажың садып аары хөй бооп турар. Чүзүнде ирги? Чүге дээрге бистиң республикада чаа тудуг, оран-сава тудуу болза эвээш-тир ийин. Мооң мурнунда каш чылда тудуп турган оран-савалар дээрге колдуу-ла бажыңнары эрги бажыңнардан чаа бажыңнарже көшкен кижилерге туттунуп турган. Оларның аразындан ийи-чаңгыс бажыңнар саттынып турган болза, ам харын чаа-ла бистиң республикада бо чылдан эгелеп тудуг компаниязындан садар деп шак ындыг практика эгелей берген. Ынчангаштың бо чылдарда бистиң болзувусса, бо оран-сава-биле ажылдап турар улустуң болза бодалы болза, бистиң республикага чүгле Кызылга эвес-даа болза, оран-сава тудуу көвүдээр болза, ынчан бажың өртээ чүгээртээр боор деп бодаар бис. Ам ынчалза-даа бажың өртээ өзүп-ле турар, өзүп-ле турар деп бодап турар. Ынчалза-даа дөмей-ле кижилер оран-саваны хереглеп турар ийин але. Ынчангаштың хереглел хөй болгаштың ам дөмей-ле бажың өртээ өзерге-даа улус алыр ужурга таваржыр. Ам кандыг аргалар-биле ап турарыл? Ооң мурнунда болза улустар колдуунда дем ипотека база эвээш, 15 хире чылда алыр болзувусса-ла, ипотека алыры бичии эвээш турган дижик. Эвээш турган, ам бо сөөлгү чылдарда ипотеканы база улустар банк таварыштыр чээлиге алыры дээр чүве ону. Ийе, банк таварыштыр чээлиге алыры көвүдеп турар. Ол чүзүндел, банкыларның салып турар негелделери бичии чиигеп турар боор бе садып алыкчы кижиге? Банкыларның ам негелделери, ийе, чүгээр болуп турар. Чүге дээрге ооң мурнунда болза албан-биле орулгазының справказын, шалың справказын, шынзылгаларын шуптузун берип, күш-ажылының дептерин болза берип, албан-биле ындыг саазыннар дужаар турган болза, ам чүгле ийи документи-биле база ипотеканы, чээлини берип турар шак ындыг апарган болгаштың кижилерге чээли алыры чиик апарган ийин але. Чиик апарган. Ынчалза-даа бо политиктиг байдалдың аайы-биле банкының процентилери көзүп, хуузу өзүп, ам бо чылда алыр болза, бо чылдың база чогум дыка берге чыл болган. Чүге дээрге бо ниити чурттап байдал. Ниити чурттап байдалдың аайы-биле май, апрель айларында, март, апрель, май айларында банкылар болза хуузун шуут 20, 21-ге чедир өстүрүпкеш турган. Ол үеде бичии турупкан деп болур ийин але. Ынчалза-даа чүгле чээли-биле эвес, анаа арыг акша-биле садып ап турар шак ындыг кижилер база хөй болуп турар. Бистиң республикада дөмей-ле. Ам бо хүнде ол айларда өстүрүпкен-дир. Ам бо хүнде кандыг банкылар? Оон 6 айның ийи дугаар чартыындан эгелеп катап хуузун банкылар бадырза, бадырза, ам бо хүнде болза эрги турганы-биле дөмей апарган. Март, февраль айда болза колдуу 10 процентиге чедир өзүп келген турган болза, ам база дөмей-ле 10,9, 11, 9,4 дээш шак ындыг. Кижи бүрүзүнге аңгы-аңгы боор. Кижи бүрүзүнүң байдалын көөр, стажын көөр, каш чыл каап турарын көөр, назынын көөр дээштиң. Кижи бүрүзүнге чаңгыс хуу салбас боор банк. Ол дээрге ам банкыларның берип турар негелделери-дир бе, банкыларның салып турар негелделери шей-ле. Бо сөөлгү ам чаа чугаалашканывыска, ниити чурттап байдал, делегейде байдалды көрүп турарга, өнчү-хөреңгиниң рыногу, өнчү-хөреңгиниң өртек-үнези бо сөөлгү айларда кайы хире өскен бе азы чавызап турар бе, кандыг ирги? Ам чүгле ниити чуртталгада байдалды эвестиң, чылдың үелерин база көөр болза эки. Чүге дээрге кажан кыш соок дүжүп турда, кижилер ам бажыңын сатпас, кышты эртип алгаш садайн дээн ындыг байдалдар база бар боор. Ам бо хүнде алгаш көөрге, бажыңнар өртээ бичии-ле өзүп келди, чогум улуг эвес, улуг ылгал чок. Чайга көөрде. Ынчангаштың чайын, күзүн, кыжын, чазын дээш шак ындыг байдалдар база кижилерниң шиитпиринче үлүг-хуузун киирип турар. Чылдың эргилдези-биле, дөрт эргилдези-биле ап көөрге, каът бажыңнарның үези, силер ам 7 чыл иштинде ажылдааш, база дөмей-ле сайгарып, чүве анализти кылып турар боор силер але. Каът бажыңнарның садар, садып саарары кайы үелерде көвүдей бээр, эвээжей бээрил, азы чер бажыңнарның дээштиң кандыг боор? Ооң мурнунда чылдарда ёзулуг банкылар эвээш чээли берип турар. Бажың садып алырынга эвээш чээли берип турда, ол үелер дыка ылгалдыг турган ийин. Ам болза чугаалаар болза, чылдың дөрт эргилдезинде шуптузунда улустар бажыңнап турар. Ам бир эвес Каът бажыңнарны шилип аар дээр болза, мээң болза ынаар сүмем болза, бичии соой берген үелерде көөр болза эки, чүге дээрге ынчан ол бажыңның чылыг бе, соок бе, кандыгыл деп чүве билдинип кээр. Ам чогум ам бистиң Кызыл, колдуу-ла улустар Кызылдан ап турар-ла. Ынчангаштың Кызылда бажыңнарны кижилер шупту билир болгаштың, бичии хоорай болгаштың, ол кезек район мындыг, бо район мындыг дээштиң, шак-ла мындыг байдалдарны азы саар. Колдуу-ла ам аныяк өг-бүлелер бажың ап турар, школа, садик, оон ам кандыг дээр чогум, турар черге эки бажыңнар шилип турар, неле ырак эвес. Бо дээрге бис ам колдуунда чүгле садарының дугайында, бажыңны садып саарарының дугайында чугаалажып тур бис-ле. Силерниң ажылыңарже бажыңнарга туруп орта чурттаар, аренда. Ийе, аренда. Чурттаары база кирип турар. Кирип турар. Бистиң чүге ындыгыл? Мээң ана бодум эскерип турарым-биле, бистиң республика дээрге өске дуу регионнарда, төп регионнардан суг алыр болза, деңнеп көөр болза, чурттакчы чоннуң орулгазы хөй эвес болуп турар дейм. Хөй эвес болуп турар. Ынчалза-даа бисте бажыңның садар өртээ база түр чурттаар улустар аренданың өртээнге туруглуг болуп турар. Ам ону канчаар чугаалап болур дээрге, бистиң республикада ам шынап-ла хереглеп турар улустар, хереглел улуг болуп турар. Эвээш болуп турар. Түр када чурттаар арендада бажыңнар-даа эвээш, садып-даа турар бажыңнар эвээш болуп турар. Өнермаа Быжоловна, Американы алырга-ла 200 кижиге хамаарыштыр азы 60-70 хире бажыңга бир агент хамааржып турар. А Россияда болза 1000 кижиге азы 300 квартирага чаңгыс агент болуп турар. Ылгалын көрүп тур силер бе? Көрүп тур мен. Ам Россияда ам-даа хостуг ажылчын олуттар бар ажыл-мергежил деп санап турар. Шын иргин бе? Шын, шын. Шын. Чүге дээрге бо күрүне шугумунда ажылдап чоруур кижилерниң үези дыка чок боор. Үези чедишпес, ажыл шагының соонда база ажылдаар ужурга таваржып турар. Колдуу-ла аныяк өг-бүлелерни дыңнаарга, 7-8 шакта, 9 шакта ажылымдан халажыр мен дээр. Ол байдалдарны көрүп кээрге, ажылын билир, бодунуң ажылын эки билир риэлторга, агентиге дагзып кааштың, дилээштиң, дагзып-даа эвес, ам бистиң аравыстан керээ чарып аар бис, дугуржулга ёзугаар. Меңээ мындыг бажың херек, мындыг бажың херек дээштиң. Бодунуң негелделерин, мындыг бажыңнар херек дээрге, бис ам ону дилээр-дир бис ийин. Ол кижиге хамаарыштыр каш бажыңны сүмелеп болур бис, кайы бажыңнарны сүмелеп болур, кайы районну сүмелеп болур дээштиң. Ам колдуу-ла ам агенти кижи дээрге бир дугаар бодунуң садып алыкчызынга бир дугаарында сүмелээр бажыңнары ол кижиге эң-не тааржыр бажыңнарын сүмелээр. Ынчангаштың кажан садып алыкчылар агентстволарга чеде бергештиң, бо бажың, бо бажың дээрге, бо кижи садыптар дээш кызып турар кижи-дир деп шак ындыг бодалды аткаар октаптар болза эки. Бир-ле дугаарында ол кижиге эң тааржыр бажыңнарны сүмелээр. Садып алыкчы биле бажыңны садып ап турар улустарның аразында дугуржулгаңар аңгы-аңгы болур ийик чоп беле? Ийе, аңгы-аңгы. Керээ чарып аар силер. Ам кайы-даа талазының ам төлээри силерниң ол сан-түң кандыг чүведен хамааржып турар? Ол тускай Россияда ындыг тургузуп каан негелделер бар бе? Азы чок болза силерниң кижи бүрүзү ам агентилер бүрүзү боттарының аразында боттарының күзээни-биле тургузуп аар ындыг бе? Чок, ам соңгаар хоорайларны алгаш көөр болза, ында ам хуулар чоруп турар боор чүве дээрге, бажыңны садыпкан кижи ол бажыңны садыпкан өртээнден 10 хуузу азы тик бүдүн 7 хуузу дээн хевирлиг. Ындыг боорганда дыка хөй түңнүп кээр ийин бе, чүге дээрге ында өртектер база аар боор, ол өртектерниң хуузун санап көөрге, хөй боор. Оон садып алыкчыдан база дөмей-ле акшаны дугуржулга ёзугаар алыр боор. Ам бистиң Кызылда агентстволарның база чаңгыс тургускан өртээ бар. Ында ам кандыг өртек дээрге, агентствонуң стугазы 100 муң болза, садып алыкчы бодунуң 50 муң акшазын, садып турар кижи база 50 муң акшазын төлээр. Ооң мурнунда болза чүгле чаңгыс таладан төледип турган болза, ам болза агенти кижи дээрге ол садып алыкчы дээш база хөй ажылды кылып турар. Садып турар кижиниң бажыңының документилери дээш база хөй ажылды кылып турар болдур ийин. Ынчангаштың шак ынчаар деңнеп каан. Ам колдуу чон база ону билир апарганда, артык айтырыг-даа салбас апарган. Силерниң сүмеңер-биле бажың садар дээн улуска, бажыңнарын садып турар улуска кандыг сүмелерни берип болур силер? Бир эвес мен риэлторнуң ачы-дузазын хереглээн-дир мен. Кандыг сүмелерни, кандыг талаларын көөр болзумза эки ирги? Азы силерниң агентилелдиң дээн дижик, хоорайда ам чаңгыс эвес агентилел бар. Ийе, чаңгыс эвес агентстволар бар. Ам бир эвес силер бажың садып аар дээн болзуңарза, бир дугаарында-ла боттарыңарның күзелдериңер чугаалаар силер. Кайда бажың, кандыг бажың, каш квадрат метр бажың, каш акшага чедир дээш, шак-ла мындыг күзелдериңерни чугаалаарыңарга, бис ам анаа ынчаар ажылдавайн турар бис. Бистиң болза ында CRM система бар. Ол системадан ол силерниң негелделериңер ёзугаар ол каш бажыңнар, силерге тааржыр бажыңнарны баштай программадан көргүзүп алгаштың, ындыг болза, бо бажың меңээ тааржыр чүве деп, барып көрээли дээр болза, ону көргүзүп турар бис. Ам чамдык мындыг садып алыкчылар бар. Ажырбас бажың-дыр, ол алыр мен, көрбейн-даа алыр мен деп чүве. Ол дээрге дыка шын эвес, чүге дээрге чурукта бажың бир өске, чеде бээрге база бир өске боор. Ынчангаштың бис чай чок чамдык садып алыкчыларывысты шуут албан-биле ол кижиниң чайлыг үезин манап тургаш, албан көрүп алыңар, мынчалыңар. Кире бээрге кижиниң чеже-даа септелгези багай, турар чери багай бажың кире бээрге база бажыңның бодунуң ындыг ниити байдалы кижиге тааржыр, таарышпазы база көстү бээр аан. Ынчангаштың албан-биле көргүскештиң, сүмелешкеш, ынчаар кылып турар бис. Бир риэлтор кижи бир айның дургузунда чеже садыглажыышкынны кылып шыдаптар ирги? Ам шыдаптар дээр болза, бистиң агентствону бир эвес ниитизи-биле алыр болза, бистиң ам бир айда эң-не хөй садыглажыышкынны алдыны кылыптар мындыг ажылдакчыларывыс бар. Олар дээрге кандыг дээр чүвел аан, боттарының ажылын билир, боттарының ажылы дээш уйгу-чыдын чок, чамдык-даа амыргай дүжеп турар апаар. Шак-ла ындыг ажылынга бердинген мындыг агентилер ол хире чедир кылыптар. Силерниң ажылдап келген дуржулгаңарда эң-не, Кызылда алыр болза, эң-не аар өртектиг оран-сава, кандыг оран-сава саткан ирги силер? Бир эвес садыпкан дээр болза, 12 миллион акшаның бажыңын чогум 10 миллионга чедир бадыртып алгаш, бир айның дургузунда чугаалажып кээп, ындыг садыпкан. Сөөлгү айларның ам байдалын ап көөр болза, оран-сава рыногунуң келир үези кандыг боор ирги? Мен ам бодаарымга, оран-сава рыногу шак-ла мындыг хевээр турар дийин. Чүге дээрге ам агенти кижи чүге херегил дээрге, бир дугаарында бистиң чоннуң чай чогунуң дугайында чугааладым, ийи дугаарында ол кижилерниң бажыңның документилерин хынап билбес боор аан. Кандыг бажың чүвел. Банкыда ындыг кызыгаарлаттынган ындыг боор, ханам ол база шын эвес-ле кызыгаарлаттынган дээрге, ол бажың саттынып болур аан чогум. Кызыгаарлыг. Ооң соонда суд приставтарында база ол ында шуут хоруглуг бажыңнар база бар боор. Кажан садып алыкчылар боттары бажыңнарны дилээштиң, дыка хөй ындыг бодунга таарышпас бажыңнарны, ам ана даштыкы байдалы-биле тааржыр, ана ол кижи ол бажыңны алыксап турар. Ам документи талазы-биле ол бажың саттынмас деп, шак-ла мындыг чүүлдерни билбейн баар. Канчаар көрүптерин билбес, канчаар сайгарарын билбес. Ынчангаштың бо бажыңны алыксап тур мен дээш чедип кээрге, бис ам шуптузун тайылбырлап, ынчап кээривиске, харын-даа албаан-дыр мен, харын-даа ол кижиге эге төлевирин кылбаан-дыр мен дээш. Чамдык садып турар кижилер болза, бис мындыг өөредиглиг бис, 200 муң акшадан бөгүн дораан беривит дээш, шак-ла мынчаар улусту сыындырып бээр улустар база турар, ажыы-биле чугаалаарга. Бөгүн бе ол акшаны бербес болзуңза, мен өске кижиге садыптар мен дээрге, улустар кара-кулакче берипкен-даа улустар бар боор, ийе. Оон ам кажан баш бурунгаар ол акшаның чамдыызын берип турар үеде, ол болза договор задатка дээр. Ол договор ёзугаар кандыгыл дээрге, мындыг боор ийин, ол ийи талазын бот-боттарындан чарылбас кылып каар. Канчаар-даа чүве эвес, бирээзи болза садып турар кижи ол акшаны алган соонда, ол бажыңын кымга-даа сатпас боор аан. Садып ап турар кижи ол акшаны берипкештиң, ойталаар болза, ол акшазын эгидип ап шыдавас. Ам садып турар кижи ол акшаны алгаш, ол кижиге сатпас мен деп ойталаптар болза, ол алган акшазын ийи катап көвүдеткеш төлээр, шак-ла мынчаар кылып каан боор. Ам мындыг байдалдар бар, дөмей-ле улустар акшазын эгитпейн баар үелер база бар, байдалдар бар. Ол үеде ам улустар суд таварыштыр ол айтырыын шиитпирлээр. Ам суд таварыштыр шиитпирлеп каарга, кандыгыл дээрге, ол кижиниң чижээлээрге 200 муң акшаны берип каан болза, суд 400 муң акшаны төлээр кылдыр шиитпирни үндүрүп каарга, ол 400 муң акшаны шалыңындан тыртар, каш чыл иштинде бичиилеп төлеп бээр. Ынчангаштың черле ол садып алыкчыларны кичээнгейлиг боорун база бис сагындырып турар бис. Ынчангаш ол дээрге Бо бүгү ажылдарны силер шупту кылып турар силер. Шуптузун кылып турар. Бир эвес силерниң-биле керээ чарып аар болза, а бир эвес боду садар деп бодаан кижи болза, бажыңын боду садыптар дээн кижи болза, азы чок болза бажың садып аар дээн кижи болза, бо шупту керээлерни боду чарар, боду тыпкаш, хостуг үелерин тыпкаштың, бажыңны дилээр, Ийе, ындыг. Документилерин боду хынаар болуп турар. Ийе, ынчааштың. Харын ам дыка хөй ажыл бар дийин. Ону ам бир эвес билип алыксаар болза, бистиң агентствога чедип кээш, айтырып ап болур, консультациялап болур. Бис ам Кочетова 68-те, музей талазында, кыдыында турар бис. Эң үр саттынган бажың силерниң практикаңарда кандыг ирги? Эң үр саттынган бажың-даа эвес, эң үр бажың садып алган клиентим бар мээң. Чүге дээрге шериг оол бир-ле дугаарында анаа чейлеп алган. Дем военная ипотека эвес а. Анаа чейлеп алырга, үш катап банкка ойталаан. Ооң соонда ынчап тургаш, хөөкүй харын военная ипотеказын манап алган. Шериг ипотека. Шериг ипотеказын манап алгаштың, бажыңны шилип алгаш, Алтайже шөлээлеп чоруй барган. Шөлээлеп чоруй баар аразында дыштанып тургаштың, документилерлиг сумказын сугже киирип аар, агып бада бээр. Ынчап кээрге мен ол клиенти-биле бир чыл чартык ажылдаан мен. Ооң соонда катап база ол бодунуң ажылдаар черинден ол эге акшазының дугайында сертификадын манап, бажың шилип чадап, ынчап турувуста, шуут ровно бир чыл чартык болгаш, бот-боттарывыска байыр чедиришкештиң, шак ам-даа чарылган бис. Бодунуң сагыжынга кирер бажың тып алган чей. Тып алган, ийе, дөрт ажы-төлдүг шериг оол, ам адын адавас мен. Чүге дээрге ол база элээн улуска билдингир кижи дийин. Ам риэлтор боор дээн кижи болза, каяа барып өөренип аар? Дижээ, мен риэлтор кылдыр ажылдаар дээн дижик мен, канчаар баар кижи мен? Риэлтор деп ажылдаар дээр болза, баштай боду бодун мындыг ажылдаар мен деп шиитпирлеттинип алгаштың, ам бодуңарның сагыжыңарга кирген агентствога чеде бергештиң, ооң удуртукчузу-биле чугаалажыр силер. Ол күзээн агентилиңерге чеде бергештиң. Ийе, ам чамдык агентстволар чаа улустарны өөретпес, чайы чок боор ийин колдуу-ла. Чоорту ам кижиниң бодундан хамааржыр, чоорту өөредир. Мен болзумза ам агентство «Мир квартир» аңаа болза ажылдап киргештиң, аңаа 5 чыл ажылдааш, чоруй барганым ол-дур. Ында ам база чогум улусту өөредир эки турган. Ам бо үеде билбес мен. Бисти болза чогум кижи бодундан хамааржыр, чамдыкта ол ажылды угбайн чоруй баар. Ам билдинмес айтырыглар бар болза, кижи боду айтырып турбаска, кижини база алгаштың, ам ону өөрен дээр ындыг чок боор, каяа-даа баарга. Боду ам бир айтырыг тыптып бээрге-ле, ол айтырыгны билип албаан шаанда, кижи бүрүзүнге барып тургаш, дуржулгалыг коллегаларыңга баргаш айтырып турбас болзуңза, бодуң күзевес болзуңза, черле өөренип шыдавас. Ол ындыг кижилер-биле дыка хөй ажылдаан мен, ынчааштың. Мен болзумза кижиниң бодундан хамааржыр дидим але. Ажырбас, кандыг-даа кижи ажылдай берип болур. Чүгле бодунуң кижиниң кызымаандан хамааржыр дээрим. Силерниң практикаңарда черле өске чурттарны база көрүп, өөренип, шинчилеп тур боор силер але. Ынчаарга кайы чурттуң риэлтор кылдыр ажылдаар ындыг хоойлу-биле ынчаар ажылдаар кайызы ындыг эң эптиг деп бодаар силер? Мен ам ана ам бо интернет четкизинден-даа болза көргештиң, кайы-даа чуртта шуут дөмей деп бодаар чордум мен. Чүге дээрге риэлтор кижи дээрге-ле кижилер-биле ажылдаар болгаш, кижи бүрүзүнүң чаңы, кижи бүрүзүнүң ол хамаарылгазы, ол оран-сава садып ап турарынга хамаарылгазы, кижи бүрүзүнүң кижилерге кичээнгейи дээштиң ындыг боор, ынчангаштың риэлтор кижи бичии база психолог боор ийин бе. Ынчангаштың кижилер-биле ажылдап билир кижи болза-ла, ажылдап чоруй баар. Кандыг-даа номнарны номчуп, дамчыдылгаларны көрүп турарга, ам колдуу-ла кайы-даа чуртта риэлтор кижиниң бодунуң кылыр ажылы болгаштың кылып турар ажылы, кижилерге хамаарылгазы деп чүве дөмей, шак ындыг боор чорду. Биле дамчыдылгага белеткенип тургаш, бичии меңээ бир ындыг айтырыг келген телекөрүкчүден. Бир оран-савада дөрт ээлиг болуп турар. Ол бажыңны садып аарда, ийи чаштың капиталын алган. Ийи чаштың капиталы-биле садып алган. Мындыг бажың кайы хире дүрген саттынып болурул? Кандыг аргалары барыл, дүрген саттына бээри деп айтырып турар. Чогум ам ийи чаштың акшазын ол бажыңынче, бодунуң чурттап орар бажыңынче киириштирипкештиң, Ооң соонда ол документизин аайлап албаан улустарга бичии үр апаар. Ында база ында кончуг үр эвес, 2 неделя деп болур. Чүге дээрге кажан 2 чаштың акшазын ажыглап тургаш, бажыңга ажыглапкан болзуңза, дораан ол бажыңның чаңгыс эвес, ол дөрт кижиге чара бижидер-ле болгай. Ол документизин кылдырып албаан боор улустар. Кылдырып албаан боор, оон чүгле садып алыкчы кээрге кээп хөделип эгелээр. Ында кандыг ылгал бар дээрге, дөрт ээлиг дээрге ам ийи өг-бүле, ашак-кадай болгаш ийи уруу болуп болур аан. Ол дөрт ээлиг болгаштың назы четпээн ээлиг боорга-ла, бажыңны чүгле адырам, опека черинден. 2 чаштың эргелерин. Ийе, 2 чаштың эргелерин камгалаар килдистен болза албан чөпшээрел алыр боор. Ында болза ам доктаал боор, ол доктаалдың иштинде болза чүнү бижип каан дээрге, кажан 2 чаштың өнчүзүн садып тургаштың, ол чаш назы четпээн кижилерге ажы-төлүнге ол бажыңдан экижиттинген бажыңны садып бээр мен дээш аан. Чижээлээрге, квадрат метри-даа эки болуп болур, чаагайжыдылгазы-даа эки болуп болур. Эвээш эвес, ол кижиниң хуузундан эвээш эвес мындыг бажың садып бээр мен деп шак ындыг хүлээлге дийин-не ада-ие кижиниң ындыг боор. А мында кандыгыл дээрге, баштай-ла 2 чаштың акшазын ажыглаан болзуңарза, баштай-ла баргаш нотариуска бажыңның хууларын чардырып аар, кижи бүрүзүнге каш хуу болурун чардырып алгаштың, оон база-ла нотариуска хүлээлге дээр, обязательство дээр, ам орустап чугаалаар болза. Ону кылдырып аар, ол база-ла дем мээң чугаалааным ышкаш, ада-иениң хүлээнип турары, чаш уругларывыстың бажыңын садыпкаштың, оларга ол оран-саваны катап тургузуп бээр бис дээн дийин-не. А алгаштың ооң соонда 2 чаштың эргезин камгалаар килдисче чөпшээрел ап дужааптар. Бажыңны садыпкаштың, ол хире хуусааның дургузунда деп хуусаазын база айтыр бе, кандыг? Хуусаазын айтып каан боор. Ол хире хуусааның дургузунда моон эки бажыңны садып аар мен деп мындыг. Ийе. Чүүлдү бижип бээр. Ийе. Ынчап алды, колдуу-ла ам 6 ай берип турар. Кажан ол назы четпээн ажы-төлүңерниң өнчүзүн садыпкаштың, 6 ай болгаштың, 6 ай дургузунда шак-ла ол черни катап тургузар мен деп, шак ындыг хүлээлгени ап турар боор ада-ие кижи. Келир үеде риэлторларның Россияда келир үези кандыг деп бодаар силер? Келир үези дээр болза, келир үези бар деп бодаар мен, оон-даа сайзыраар. Оран-сава дээрге кижиниң ам бир дугаар кол айтырыы. Ынчангаштың оран-сава, чүгле оран-сава садып аарында эвес, оран-саваны садарынга белеткээр ажыл дугайында шак-ла мындыг ажылды база кылыр деп планнап турар бис. Амдыызында ам ол дугайында чугаалавас мен, ооң соонда бир харын көстү бээр. Өнермаа Бужуковна, бистиң студияга келгештиң, мындыг херектиг, бо үеде херектиг, кижи бүрүзүнге херек бо айтырыгларны харыылап бергениңер дээштиң, чонга черле билбес улустар, чамдык көрүп турар улустар база ону билип алган боор. Мен бодумга база хөй чүүлдерни ажыдып билип алдым. Четтирдивис, силерниң ажыл-агыйыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Байыр. Бис база улуу-биле четтирдивис. Бистиң ажылывысты үнелеп, бисти студияңарже чалааныңар дээш, 108 дугаар каналга чүгле чедиишкиннерни күзедим. Четтирдивис.